Sa wiene we foarige wike te kampearen, echt yn de wildernis. En dat giet hjir krekt wat oars as yn Europa. No, litte we dat ris fergelykje. Ja! Oh. Hè. No, dat even door. Tiid om even te genietsjen fan de fertsjinne rêst. Ik bedoel, ik ha wol in hiel video-opname hè, foar Chill. Poeh. Ho, ho mar. Dit gean wy net dwaan. Dit is gewoan myn lân wêr'tst op stiest. Uh, ja, ja, uh, sorry, sorry menear. Ik uh, gean wol fuort, ja? Nou, dêr hawwe we it earste ferskil al. Sjoch, je meie yn Fryslân eins nergens wyld kampearje. Ja, Colorado hat in hiel soad natuer. Sjoch, dêr sjochst hjir miskien al achter my, de bergen. Dat binne de Rocky Mountains. Colorado leit yn it midden fan Amearika en dwers troch Colorado lizze de Rocky Mountains dus, in geberchte dat Noard-Amearika as it ware yn twaen splitst. En ik wenje op de râne dêrfan. Ik bin op flakby myn hûs en dêr sjochst se hjir lizzen. En ik kin dus ek sa even de bergen yn as ik wol. Yn Colorado wenje ek folle minder minsken, 6 miljoen minsken, wylst it seis kear grutter is dan Nederlân. En dat betsjut dus ek datst in hiel soad natuer hast wêr hielendal niemand wennet. Ûngelooflik, toch? Sa wiene we foarige wike te kampearen en dat giet hjir krekt wat oars as yn Europa. Gjin wc, gjin dûs, gjin ferbining mei de telefoan. Echt yn de wildernis. En dan moat je nachts ek al je iten ferstoppe, want oars kinne der wolris bearen op ôfkomme. Gelokkich ha ik dy noch noait sjoen, mar ik ha wol coyotes sjoen, fossen, herten, berchgeiten en elannen. Dat binne ek gigantyske beesten trouwens. Sjoch, it is hjir gjin Amsterdam. It is hjir net sa drok. Mar oeral wêr't ik kom, is alles wol in hús te sjen. En uh, ja, op in pear fûgels en in pear ynsekten nei, ha ik net safolle bisten sjoen op dit flakke lân. Ja, liket my eins best wol spannend om uh, so'n soart uh, gebieten te sliepen, uh, sûnder berik, sûnder minsken om dy hinne. Ik bedoel, it is best gefaarlik uh, mei al dy bisten om dy hinne. Hasto dat gefoel ek wolris, Jeroen? Ja, dat gefoel dat haw ik seker wolris. Mar behalve it tinken om wylde bisten, moatst je ek op oare manieren goed tariede ast de bergen yn giest. Genôch wetter, sinnebrand, want yn de simmer kin it hjir hiel hyt wêze en kin de sinne hiel fel wêze. En fansels hiele goede skuon om op te rinnen. Mar sjoch, sels al bist midden yn de natuer, de stêd is noch altyd tichtby. En je sjochst ek hiel goed wêr it platte diel fan Amearika eindiget en wêr de Rocky Mountains, de bergen, begjinne. It fielt soms noch altyd ûnwerklik dat ik hjir gewoan wenje mei. En of ik oait benaud bin foar dy wylde bisten? Nee, dat net. Mar je wurde der wol oeral foar warskôge. Sjoch dit boerd, bearen, coyotes. Der sitte hjir dus allegear om my hinne. Mar is ek wol cool, toch? Oh, dat liket my best uh, eng. Ik, uh, ik sil noch nei de tichtstbysijde camping, want ja, mei hjir net stean. Ik moat wol tajaan, uh, dy natuer dêr, waansinnich, Jeroen. Mar wat ha jim leaver? Ha jim leaver de feilichheid fan Nederlân op 'e camping of sizze jim fan nee, ik wol dy waansinnige natuer fan Amearika? Later!